Bikin kemplang goreng untuk tajilan. Assalamualaikum kelanuwun ma. Hari ini aku bikin kemplang itu seperti cireng. Bahan dasarnya dari tepung tapioka, kemudian dikasih nasi dan juga parutan kelapa. Untuk bumbunya cuman bawang putih sama garam aja. Nah ini dikepal-kepal kemudian digoreng dalam minyak, jangan panas-panas. Nah ini udah mateng. Alhamdulillah ini kriuk, enak banget buat tajilan saat buka puasa nanti. Mama bikin tajilan apa untuk hari ini?